Munsi twaramutse tugira inama mu ruganda rwo kumenyekanisha urubuga ngurukanabumenyi rwitwa Isoko, ruhariwe kumenyesha abantu bose bitura ubutegetsi, bitura intwaro, na cane cane ku bintu bakunda gukenera, impapuro ndangamuntu, impapuro z'inzira, impapuro nyinshi muzi yuko zikunda gukenerwa. Urwo rubuga rero rutuma umuntu ashobora kugurura akabona amakuru menshi ajanye n'ico yipfuza kurondera, akakirondera akoresheje ubuhinga bwa none, akoresha imashini twita ama ordinateur, canke akoresha n'amatelefone ngendanwa, agashobora kubona inkuru kuco yipfuza cose. Nk'uko mubizi, bituma umuntu aho ari hose atarinda kugira ingendo ndende aja kurondera urupapuro aba yipfuza, ari urupapuro ndangamuntu canke izi mpapuro bakunda kurondera muri mu ma service atandukanye, mu bice bitandukanye abantu bakunda kwitura. Bituma rero hataba imirongo miremire abantu barindiriye kumenya aho bateza kwitura n'ukuntu bigenda, kandi bigatuma uciye kuri urwo rubuga urashobora kuronka ico twita formulaire ushobora kuzuza utarinze gushikira aho bitegerezwa gukorerwa. Murazi kenshi, dufashe nk'akarorero, nk'umuntu yifuza kurondera rurya rukaratasi rwa extrait de casier judiciaire, yuko yorinda kuva mu ntara zose bagenda kurondera aho rutangirwa i Bujumbura. Umuntu arashobora guca avyandika, akavyandika akoresheje urwo rubuga ngurukanabumenyi, agaheza akaronka ivyo yipfuza vyose. Ni muri iyo ntumbero rero tuba twifuza yuko boba ubwo buhinga kugira ngo abenegihugu ntibatame barinda kuja kurondera ukuntu ibintu bigenda, baja kurondera impapuro zimwe zimwe kandi bashobora kubikora aho bari. Ego, menya ko mwunganizi w'umushikiranganji, ni urubuga twumva ko ari ingirakamaro. Mbega umunyagihugu muto muto w'Umurundi, izo telefone bashobora kuba bafise ziya ntonto canke izi twita Android, urwo rubuga bararusangako hose? Urwo rubuga ni iterambere, muravyumva. Ububwire kuraba ukuntu ubuhinga ngurukanabumenyi butera imbere n'ingorane n'ingoga. Nivyo, hariho benshi batagira ayo ma smartphone, mugabo ushobora gusanga afise umwana canke inshuti hafi yiwe afise ubwo buhinga, arashobora kubwikorako mu kurindira yuko iterambere riguma riza, abantu bose bazoshobora gushikira ubuhinga ngurukanabumenyi. Egome, nyakubahwa mwunganizi w'umushikiranganji, akabazo kandi hari uru rubuga ruhuza ubushikiranganji butandukanye, ariko muri ubwo bushikiranganji bugize leta y'u Burundi hariho ibisata bimwe bimwe usanga ububiko bwabo bukiri mu bubati, butari ku mbuga ngurukanabumenyi cyangwa ngo bube ku mashini nyabwonko. Mbega abo bo none bizogenda gute kugira ngo aho, ndatanga nk'akarorero nk'impapuro ndangatongo canke impapuro zo muri état civil, umwana yavutse, bizogenda gute kugira ngo bashobore kuronka izo mpapuro za nkenerwa? Ego, nibyo, ico ni ikibazo gihari kandi kizwi. Mbere mumaze kumva yuko leta y'u Burundi ibishyira imbere rwose, bamaze guhimiriza yuko kugira ngo hakomezwe intwaro ibereye, ubushikiranganji n'ibindi bisata tubihimiriza yuko borondera ukuntu bagira ubuhinga bwa none, kugira ngo amadosiye y'abantu canke izindi mpapuro umuntu aba yipfuza biboneke, mbere bitume n'irya mirongo abantu usanga bagira ku mabiro, kumbura ugasanga hariho n'urondeye ikintu aho kitari. umutima mwiza, ugasanga nawe agiyemo bya bindi turiko turagwanya byo usanga amubuza, amubwiye ati: "Kugira ngo ndakwereke dosiye yawe ahiri, banza ukore iki." Rero ubushikiranganji bwinshi n'ibisata byinshi baramaze gushika kuri ubwo buhinga ngurukanabumenyi yuko babika ibintu bakurikije ubuhinga ngurukanabumenyi. Abatarabikora tubahimiriza yuko bikora, kandi bose bariko baritunganya kugira ngo habe ubwo buhinga ngurukanabumenyi mu bisata.